Untuk tutorial kali ini kita akan membicarakan tentang integrasi JMeter dengan InfluxDB, di mana di sana akan store hasil dari performance test yang kita lakukan di JMeter. Lalu berikutnya hasil tersebut akan kita coba visualisasikan menggunakan Grafana. Di sini saya sudah ada satu file JMeter atau .jmx file yang biasa kita buat kalau membuat suatu script JMeter. Seperti biasa kalau kita run, kurang lebih akan mendapatkan hasil seperti ini. Ini hasilnya. Mungkin kita bisa persempit lama periodnya menjadi 1 agar lebih cepat. Oke, kita mendapatkan hasil seperti ini. Untuk menjalankan JMeter kita juga bisa menggunakan command line, dimana commandnya juga saya sediakan di readme di GitHub Public Repository yang telah saya sediakan linknya di description box. Yang perlu dilakukan hanyalah membuka terminal atau command line, lalu berikutnya tinggal tuliskan saja apa yang mau di run atau file JMX mana yang mau di run, itu tinggal disesuaikan. Nah, ini untuk contohnya juga sekali lagi ada di public repository yang telah saya sediakan di description box. Jika sudah siap, tinggal kita run. Dan jika sudah selesai, kita bisa membuka folder results yang telah ditentukan di sini untuk melihat hasilnya. Ada satu file index.html, dan kalau kita buka, kita bisa melihat hasil dari run yang baru saja kita lakukan. Kurang lebih seperti ini. Dari test run yang kita lakukan melalui terminal tadi, juga ada satu test min_dir yang saya buat di sini, di mana isinya adalah CSV file, di mana ini adalah hasil laporan performance test per hit. Jadi laporan CSV-nya kalau dibuka kurang lebih seperti ini. Jadi setiap per timestamp dia berikan informasinya, respons code-nya apa, respons message-nya apa, dan lain sebagainya. Di sini ada semua di dalam CSV ini. Nah, untuk tutorial kali ini kita akan coba untuk store hasil result tersebut langsung ke InfluxDB, di mana InfluxDB adalah time series database. Setelah itu nanti kita visualisasikan menggunakan Grafana. Untuk tutorial kali ini saya akan menggunakan InfluxDB Cloud versi 2.0. InfluxDB Cloud ini sifatnya gratis, kalian bisa upgrade kapan saja yang kalian mau. Tentu saja yang versi dari gratis InfluxDB Cloud ini ada beberapa limitasi, tapi untuk tutorial ini limitasi tersebut masih cukup untuk proses belajar. Untuk yang belum tahu mengenai InfluxDB, silahkan langsung ke website InfluxDB-nya, cari tahu juga tentang time series database untuk memberikan sedikit ilmu tambahan terkait time series database. Tentu saja apabila kalian bukanlah seseorang yang diberikan tanggung jawab untuk maintenance atau pembuatan dari time series database, maka hal ini tidak diperlukan. Yang penting kalian sudah tahu host dari InfluxDB yang akan kalian pakai untuk store hasil dari testingnya sendiri. Nah, di InfluxDB ini kita mulai dengan membuat satu tempat untuk menyimpan data dari hasil testing tersebut. Saya akan mulai dengan membuat bucket baru.
buckets ini mungkin sedikit informasi juga. Buckets ini boleh diasosiasikan kalau kalian menggunakan relational database seperti SQL. Buckets itu seperti database-nya. Jadi kita bikin database baru. Oke. Kita buat bucket baru, misalnya kita berikan nama JMeter. Di sini ada pilihan, kalau di InfluxDB itu mau berapa lama sih kita store data tersebut gitu. Misalnya di sini ada pilihan ever, tapi saat ini disable karena saya menggunakan free version dari InfluxDB Cloud. Atau misalnya kita bisa memilih untuk menghapus data yang umurnya mungkin sudah lebih dari 30 hari. Atau mungkin kalian bisa pilih kurang dari itu, misalnya kalau sudah 7 hari minta dihapus. Kita langsung create saja. Oh ya, InfluxDB ini sifatnya open source, kalian bisa download source-nya dan store atau host sendiri di server masing-masing. Setelah selesai membuat buckets JMeter, kita bisa buka di sini. Di dalam JMeter itu saat ini tidak ada measurements apapun. Measurements ini kalau di dalam relational database seperti SQL boleh kita relasikan seperti tables ya. Jadi dalam database kita bisa punya banyak tables. Nah, kita kembali ke JMeter. Kita perlu menambah satu backend listener untuk proses write hasil run dari JMeter ini ke InfluxDB. Di dalam bagian listener ada satu pilihan namanya backend listener. Kita pilih. Setelah memilih backend listener tadi, di dalamnya kita pilih InfluxDB backend listener client. Nah, kita perlu tambah satu field di sini. Field tersebut adalah InfluxDB token, dimana kita nanti perlu memberikan data token kita. Tentu saja token itu kita berikan write access ya, karena kita mau menyimpan atau storing hasil testing di InfluxDB. Ada beberapa hal yang perlu diperhatikan di sini. InfluxDB URL ini dia ada kasih contoh di sini, dan ini harus kita sesuaikan dengan URL InfluxDB host di server masing-masing. Untuk tutorial kali ini saya akan menggunakan rumus seperti ini, di mana nanti host, lalu nanti saya tentukan juga organization ID-nya, lalu bucket name-nya apa, yang mana untuk melakukan storing hasil testing. Kita bisa ke dashboard InfluxDB Cloud. Di sini kita bisa tahu host name yang bisa kita pakai. Jadi ini kita copy. Selanjutnya kita paste di sini. Lalu di sini ada organization ID dan bucket name. Organization ID ada di sini. Kita copy juga. Lalu kita paste di sini. Nah, yang berikutnya adalah bucket name. Seperti yang sudah diketahui tadi, kita sudah membuat satu bucket baru, namanya JMeter. Jadi tinggal disesuaikan saja nama bucketnya. Kita tulis JMeter. Kalau sudah selesai, kita ke bagian bawah, measurements. Measurement itu yang seperti saya jelaskan tadi, measurement itu sama seperti table. Kita bisa tulis saja nama measurementnya juga JMeter.
Walaupun tadi di InfluxDB, di dalam bucket JMeter kita belum membuat measurement apapun. Nah, ketika proses storing, nanti di bucket JMeter dia akan otomatis membuat measurement baru bernama JMeter. Untuk berikutnya, ada event text. Event text ini tagging ya. Silahkan ini disesuaikan karena ini sifatnya sangat subjektif, bisa berbeda-beda tergantung bagaimana penggunaan dan mau digunakan seperti apa. Terus yang berikutnya ada InfluxDB token. Ini juga yang penting karena ini merupakan akses token untuk semacam ID card-nya supaya JMeter kita ini bisa mengakses InfluxDB-nya dan melakukan read and write access. Untuk token di InfluxDB Cloud, kita tinggal ke bagian API tokens. Lalu di sini kita bisa membuat generate API token. Saya pilih yang custom. Saya pilih yang spesifik untuk bucket JMeter aja, read and write. Lalu saya generate. Setelah selesai generate, copy dan saya paste di sini. Kurang lebih seperti itu cara setup integrasi antara JMeter dan juga InfluxDB. Nah, ini perlu di take notes bahwasannya hal yang baru saja saya lakukan terkait setup backend listener, pembuatan bucket di InfluxDB, itu sifatnya sangat subjektif tergantung keperluan dan juga tanggung jawab di masing-masing tempat kalian bekerja. Bisa saja kalian tidak perlu susah-susah atau repot-repot membuat bucket, API token, karena sudah ada orang lain atau tim lain yang in charge pada bagian itu. Bisa saja kalian yang penting hanya perlu InfluxDB URL atau hostnya dan tokennya untuk kalian pakai di dalam JMeter kalian. Nah, sekarang kita coba jalankan. Oke, sudah selesai berjalan. Terus kita pergi ke InfluxDB. Di bagian Data Explorer, kita pilih bucket JMeter. Seperti yang tadi kita lakukan settingan di awal, kita membuat measurement baru namanya JMeter. Kita pilih JMeter. Lalu di dalam measurement JMeter ada fields. Nah, fields ini kalau di relational database seperti SQL, dia sama boleh kita katakan seperti masing-masing field ya, masing-masing cell, row or column yang ada di relational database. Jadi kalau di time series database dia mainnya fields, di mana fields ini dia pakai tagging, konsepnya tagging. Jadi tinggal kita pilih, misalnya kita memunculkan average, count error, hit, max, min, dan bisa pilih apa saja. Setelah selesai tinggal kita submit. Ketika di submit dia akan memberikan semacam diagram grafik seperti ini, dan tentu saja grafiknya belum banyak karena kita tadi baru sekali hit. Kita akan coba hit beberapa kali untuk mendapatkan hasil grafik yang bervariasi ya. Setelah melakukan beberapa kali hit, mari kita kembali cek ke InfluxDB. Ya, ini sudah mulai sedikit terbentuk di sebelah kanan ini, bisa lihat ya. Ini ada grafiknya, sudah mulai sedikit terbentuk karena memang belum banyak melakukan hit, jadi grafiknya juga terbatas. Jadi hasil testing JMeter kita itu sudah di store di dalam InfluxDB ini. Nah, bagaimana kalau kita ingin memvisualisasikannya di Grafana? Untuk tutorial kali ini, saya juga akan menggunakan Grafana Cloud, di mana kalau kalian daftar di Grafana Cloud, kalian bisa mendapatkan free trial kurang lebih selama 14 hari. Atau kalian juga bisa download atau menggunakan Docker image-nya untuk melakukan testing atau coba-coba di local device masing-masing. Nah, ini adalah Grafana Dashboard Cloud
milik saya. Saya akan coba connect data. Di sini kita pilih InfluxDB. Lalu berikutnya pilih create InfluxDB data source. Setelah itu kita bisa kasih namanya, misalnya InfluxDB JMeter. Untuk query language, silahkan pilih Flux. Nah, kita memerlukan URL HTTP dari InfluxDB kita. Kita copy URL-nya, lalu paste. Untuk selanjutnya basic out nonaktifkan. Kita ganti dengan beberapa data yang kita sediakan di sini. InfluxDB details, organization, copy organization ID, untuk token menggunakan token yang sama yang tadi kita pakai pada saat setup JMeter. Default bucket kebetulan hanya ada satu bucket yang penting di dalam measurements. Di dalam bucket tersebut ada measurements JMeter juga dan namanya kebetulan JMeter. Jadi kita tinggal tulis JMeter. Setelah semuanya selesai, kita coba save and test. Oke, data source updated, data source is working, and one buckets found. Jadi tidak ada masalah terkait koneksinya dari Grafana ke InfluxDB. Kita coba sekali lagi untuk make sure. Kita coba explore. Di sini ada query Flux yang harus kita sediakan, di mana untuk mendapatkan query Flux ini juga cukup mudah, khususnya bagi pemula yang baru pertama kali bermain menggunakan InfluxDB. Di bagian Data Explorer dari InfluxDB, silakan pilih buckets-nya JMeter, lalu pilih measurements-nya, kebetulan juga namanya JMeter, lalu pilih fields mana yang mau ditampilkan. Setelah memilih fields mana yang mau ditampilkan, kita klik submit. Lalu kita dapat hasilnya. Di sini ada satu bagian namanya script editor. Kita switch ke script editor. Lalu kita akan mendapatkan Flux query-nya. Ini kita copy. Lalu kita ke Grafana. Di bagian sini kita paste. Lalu kita coba run query. Ya. Jadi Grafana kita akan memvisualisasikan berdasarkan Flux query yang kita tulis di sini. Dimana untuk mendapatkan Flux query juga cukup gampang. Tinggal ke InfluxDB, lalu pilih script editornya. Untuk kembali lagi ke tampilan sebelumnya, tinggal klik Query Builder. Jadi kurang lebih seperti itu tata cara integrasi penggunaan JMeter dengan InfluxDB dan juga Grafana. Tentu saja saya ingatkan bahwasannya semua hal setup terkait InfluxDB, lalu koneksi ke Grafana, itu hanya berlaku apabila memang ditugaskan atau sebagai person in charge untuk melakukan maintenance atau pembuatan InfluxDB
dan Grafana infrastructure-nya. Tetapi kalau memang itu bukan tugasnya, yang hanya diperlukan adalah hal-hal yang perlu di-input ketika setup di JMeter tersebut. Hal-hal itu adalah InfluxDB URL, lalu measurement-nya, dan InfluxDB token. Untuk selebihnya, kita biarkan automation dari JMeter ini untuk bekerja sesuai fungsinya. Saya rasa sudah cukup untuk tutorial terkait penggunaan InfluxDB dan Grafana bersama JMeter. Untuk source code dan juga beberapa script yang tadi dicontohkan akan saya letakkan di GitHub Public Repository. Silahkan dicek linknya ada di description box, dan selamat mencoba.